lemɛawna i lfayda n lɛibad. Donc, d tameɣra n lemɛawna, akken ad d-nejmeɛ tadrimt-agi, ad tt-nefk ad idawi gma-tneɣ Ɛimad Ihi, donc, i yellan merra deg iheggan tameɣra-agi. Tanemmirt tameqqrant i tidukkla n Mɛatqa di Kanada. Donc, association Mɛatqa di Kanada, afus, voilà, l'association-agi i d-yellan deffir tmeɣra. Et puis, voilà, يعطيكم الصحة, d-yusan ar dagi. Niqal ɣileɣ d taderwict, tin akken yeffeɣ leɛqel. Weḥd-s tezzuɣur takarict, asemmiḍ igezzem, yekkat wedfel, treggem yakka i d tamɛict, yerna mmi-s qrib ad tt-issehbel. D iṭij neɣ d ideflawen, d iṭij neɣ d ideflawen, nettat meskint kul ass d tazzla. Argaz amcum ur ixeddem, lqella n udrim, lqella n ṣṣeḥḥa, luḍa teqqel-as d asawen, ddunit truḥ-as lbenna. Teɛweq gar tlufa n wexxam akked lecɣal n berra. Yers-d fell-as ttexmam, urfan n wergaz, widak n dderya, ma tebra tugad imawlan, ma teqqim terwa lmeḥna. A wletma, a wletma, a m-iniɣ ṣṣber ulac, ur d-nɛeddi sya. Di tazwara, tamurt-a tuɛer, a m-d-tban d ǧahennama, kra kan ad d-yejbu liser, ad yekfu lḥif, ad d-ters ṛṛeḥma. Voilà, donc c'est un petit résumé, ma k-id-nɛa. Ad nsiwel i Yasin akked Ɛacur. Ussan-agi kan i iɛeddan, yeǧǧa-yaɣ yiwen unaẓur, yiwen ufennan ameqqran, un grand guitariste d aqbayli, Zahir Ɛeǧǧu. C'est un membre fondateur du groupe Ideflawen. Donc, ad ɛerḍeɣ ad d-ɣenniɣ yiwet taɣect Ideflawen en hommage i Zahir Ɛeǧǧu. Tanemmirt. Asya d imeqqranen, ur ttkel ara fell-i, yemma ur d-iyi-teǧǧi akken ad nqeɣ imdanen. Ul yeṣfan d nniya, yeɛya di texnanasin, mi rkzen ma tulawin, ad tili ma tura berka. I tezlit tamezwarut ad wen-d-awiɣ d tazlit-inu, semmaɣ-as Le Pays Imaginaire. Donc, yiwet n tezlit, amer nufa tamurt-nneɣ ad tili akka i d-nniɣ nekkini. Amer nufa. Mi mačči akka i tella, ad nargu. Imi ahat, ahat, abeɛḍ n wussan ad tili akkenni. Yuli wass fell-aɣ usigna, ikfa lweswas cerhen wudmawen merra. Yuli wass yufrar fell-aɣ usigna, ikfa lweswas cerhen wudmawen merra. Tamurt teččur d iɣerbazen d yidlisen, yuzzel weqruɛ iẓerra d acu ara d-ibren. Ayen ara d-lemden d ayen ara d-imkinten, tamusni tussna d tutlayin nniḍen. Tamurt teččur d iɣerbazen d yidlisen, tuzzel teqcict tebɣa d acu ara tefren. Ayen ara d-lemden d ayen ara d-imkinten, tamusni tussna d tutlayin nniḍen. Donc, la souffrance n wergaz, n wergaz dagi. Ah, voilà, xaṭer ur ken-ttuɣ ara. Bah, c'est une histoire vraie, hein, ur tesqer, d ayen i d-iɛedda. Donc, baba, baba, ǧǧiɣ-t-in di tmurt. Baba, ǧǧiɣ-t-in di tmurt. Wagi d askasi, c'est un dialogue entre nekki akked mmi. Mmi asmi mi d amecṭuḥ. Mi d amecṭuḥ, 2 ans, donc ad taweḍ akken à la crèche. C'est dur. Donc, nniɣ-as baba, ǧǧiɣ-t-in di tmurt, kečč ad k-rreɣ ɣer la crèche. Xas ttru, sseɛli ṣṣut, ma d nekk leɛqel d aderwic, laẓ urfan zedɣen tamurt, deg asemmiḍ yettkerric. Akka, akka i tettruḍ ass-a, i yettru baba, asmi i kkreɣ ad ruḥeɣ. Tennuɣna ula d yemma, yessetma d wayetma, nniɣ-asen ad ken-ǧǧeɣ. Aqbayli si zzman akka, tura fell-as lɣerba, anda yedda d amennuɣ. Tanemmirt a Meqqran. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.